Сарсын сарсын сарсыарда сайархаллан сайты сандал күнүм тахсыта. Нөрүөн нөргүй. Биһирэм тыл, Дапсы, бүгүн 953 биэрии, режиссер Анна Путова. Күндүтүк саныыр истээччилэрим, саха тылын сахалар. Төһө ытык кэриэс хомуруос баай курдук сүрэхтэригэр-быардарыгар бүөбэйдээн илдьэ сылдьалларый, өйдүүллэрий диэн дьэ мин ыйытабын. Бары эргитэ санаан көрүөҕүҥ. Сахалар туох баар баайбытыттан ордуктара, сүрэхпитин-быарбытын, өйбүтүн-санаабытын өрө күүрдэн манньыта сылдьар туох баарый? Тылбыт. Бу тылбытынан ырыа-хоһоон айабыт, кэпсэтэбит, сэһэргэһэбит, иллэһэбит, эйэлэһэбит, эйэргэһэбит, сороҕор этиһэбит, мөккүһэбит. Ол эмиэ иһин биир тыллаах буоламмыт. Аны туран бу тылбытынан атын көрдөрүүгэ аналлаах айымньылары суруйабыт, истэргэ аналлаах айымньылары айаллар бу тылга олоҕураннар. Тыллаах буолар туох барыта хампаһыытар даҕаны тыла суох суруйбат. Ол ити хампаһыытар диэни 60 сылларга Сахаар Көстөкүүнэбис Ыстапаанап бэйэтэ хампаһыытар киһи туттар этэ. Ити хампаһыытар диэни оччотооҕу композитор эрэ диэн саҥаралларын истэ сылдьар эрдэххэ дьиктитик иһиллэр этэ, сахалыы саҥарыллара. Онтон кэлин бу уларыйыы буолан дьон нуучча тылын, омук тылын сахатытан саҥарыахтаах диэн ирдэбил үөскээн уонна ол сөптөөх ирдэбил буолан көрдөххө Хаар Көстөкүүнэбис эрдэ төрөөбүт тылын дорҕоонун туһанан сахатыппыт эбит бу тылы. Композитор диэн наар нууччалыы саҥарылла сылдьыбыт тылы сахатыппыт хампаһыытар диэн. Сибилигин ити хампаһыытардар ортолоругар муусуканы айааччылар, муусуканы кэпсээччилэр, чинчийээччилэр истэригэр хампаһыытар диэн тыл төһө тарҕаммытын билбэтим. Бары бука һин биир омуктуу саҥара сылдьар буолуохтаахтар. Олох саха буола сатыыр дуу, саха курдук сананар дуу үөрэхтээх билигин аҕыйах курдук көрөбүн. Худуоһунньуктарга даҕаны, муусукааннарга даҕаны диэххэ Уоннаттан атын ити архитектор игин диэн, тутааччы диэн игин туох да идэ элбэх, тыа хаһаайыстыбата идэтэ игин диэн олоруҥ бэйэлэрин саха киһитин курдук сананаллара айымньыларыгар ороҕо кыайан көстүбэт ээ, көстүбэт. Дьэ бу иһин биһиги кэпсэтэбит. Тугуй, идэлээх киһи идэтин тылын баһылыахтаах, ол идэтин тыла хахатыйыахтаах, хахалыы тылбаастаммыт, хахалыы туора тыл булуллубут буолуохтаах, эбэтэр дорҕооно хахатыйбыт буолуохтаах. Ити өттүнэн бу дьэ муусукааннарга, муусукаһыттарга Хахаар Көстөкүүнэбис өссө холобур буолуон сөбүт. Атын тылын билбэппин, бодоруспатах киһим ыраахтан көрөбүн уоннаттан бастаан үөрээбит эрэн кэлбит киһи буолан улаханнык саныыбын. Бу киһи холобурун атыттар эмиэ атын идэлээхтэр батыһыахтаахтар этэ диибин. Дьэ, бу соторутааҕыта ускууттар суруйааччы Баһылай Бочкарев Биһиги худуоһунньуктар саҥабытын ырытан биэрии биэрбэккин ээ диэбиттэ. Биһиги суруйааччылар курдук өһүргэһэ иирсээнэ суохпут диэбитэ. Ол аата сэмэлээтэххинэ даҕаны онно кыыһыран айдааран туруохтара суоҕа диэн эттэ диэн өйдөөбүтүм мин итини. Идэлээхтэр тылларын-өстөрүн бэйэлэрин аналлаах мунньахтарыгар истэн билиэххэ сөп. Отто көннөрү сылдьан хаҥараллара иһин атын буолуон сөп. Көннөрү ол идэлэрин тылын иһин кэпсээбэт буоллахтарына, идэлэрин тылын хайдах тутталлара, төһө хатыталлара көстүбэт буолла. Көннөрү аара ханна эрэ көрсөн уулуссаҕа ыҥын сэһэргэһэн ааһыгар судургу тылы хаҥаран кэпсэтэр буолла. Онон онно кини төһө хахалыыта, ньууччалыыта кыайан биллибэт. Отто ол киһи барыта туттар сыыс тылын кыбыталлара гын ханна баҕарар баар, кимиэхэ баҕарар, хайа баҕарар идэлээххэ дьэ даже уже игин ону маннык диэн тыллары тутталлар дии. Онон вовсе мигин дии-дии элбэх элбэх. Ол оннук тыллар баар буолуохтаахтан идэлэрин тылын хайдах тутталларын билбэтим. Бу Баһылай Бошкурев бэйэтэ суруйааччы киһи инньэ гынан ол тылы туттарга бука ирдэбиллээх киһи буолуохтаах. Инньэ гынан бу худуоһунньуктар тустарынан эмиэ истиэн баҕарара сөптөөх, сөптөөх худуоһунньуктар тустарынан. Онно мин худуоһунньуктарга уруккуттан санаалаах этим, ону Афанасий Николаевич Уоһукапка оччотооҕу Хойуус бырабылыанньатын бэрэстээтэлэ уонна улахан худуоһунньук үүнэн тахсан эрэр буоламмаан билиниини ылбакка сылдьар Тимофей Андреевич Ыстапаанапка этэн турабын. Ол Ыстапаанап маҥнайгы быыстапката этэ. 40 сааһын туолбутугар тэрийбиттэрэ Хабаров уулусса 27 нүөмэригэр. Дьэ ол онно сылдьаммын улуу худуоһунньук айымньыларын көрөн, истэн бараммын хаһыакка үлэлиир да киһи быһыытынан сыһыаннаһаммын бу айымньыларыҥ саха худуоһунньугун айымньылара онон көрө түһээт ким баҕарар билэрин курдук сахалыы ааттаах буолуохтаахтар буолбат дуо диэн этэ сылдьыбытым. Ону киһим олох хоһуйбута. Оттон это горелое дело диир. Уонна ол эттэҕим аайы это горелое дело диир. Мин горелое дело диэни киниттэн истибитим. Ол аата худуоһунньуктарга, кинилэр истэригэр оннук тыл Баар эбит буоллаҕа, кутталлаах диэн, олох бу киһи умайан хаалар хуола диэн, сахалыы ааттаатаххына умуумсук диэннэр кыайахтара диэн санаалаах эбиттэр быһыылаах, улахан куттал, уос быһыы. Ону буолла мин олох оччотооҕу өйдүүр этим, билигин да өйдүүбүн, айымньы тыллаах. Айымньы тылтан ситимнээх, тылга аналлаах тылынан биллэр буоллаҕа дии. Бу туох айымньыный? Көрө түһээт, ону киһи хараҕынан быһаарбат, ону ааттаах уоллаах буоллаҕына, Олоҕу Уйбаныап Ньукулай Михайловичыгын диэн ааттаах киһи ол курдук ол аатын бастаан билсиһэн баран дьоно көрөн онно тэҥнээн хайаан сыаналыыр буолла айымньыны. Оттуу по нууччалыы буолар. Весна айыгын диэн. Весна май айыгын диэн буолар. Утро села ханнык эрэ тугу эрэ диэн дьэ суруйаллар. Дьэ бу хайдаҕый? Оннооҕор бу Ыстапаанап Век Тыгыына диэн ааттаан турар. Холобур, Век Тыгыына. Ол айымньыларын. Бу улуу айымньыны нуучча киһитэ айбыт курдук буолан тахсан мин өйдүөбүлбэр. Ону итичэ кэлин олох уларыйыыта иһин худуоһунньуктарга хабытыаллыыр буолуохтаах. Онон мин норуот даҕаны саныырын курдук бастаан сахалыы ааттанан баран, оттон нууччалыы аата тылбаас быһыытынан кэлэн, онтон дьэ ханна көрдөрөллөрүттэн көрөн, баар боронсуус да тыла буоллун, эбэтэр бары сиргэ көрдөрөргө диэн анаан ааҕылыйалыы ааттаах буоллун тылбааһа. Дьэ, оччоҕуна бэрт дии. Баар түөрт-биэс тылбаастаах буолуон сөп. Хайда баҕарар ол олохсуйбут үгэс быһыытынан олохсуйбут үгэһи байытыахха да сөп. Онон атын омук тылынан бу тоҕо суруйдуҥ диэн ким даҕаны ону ороһуйа барыа суоҕа буолла. Холобур, ханна эрэ ааҕылыйаҕа көрдөрө сырыттахтарына ньиэмэстии аата тылбаастаммыт буолла туох диэн абааһы көрүөхтэрэй тоҕобут ньиэмэстии суруйдугут оннук быраабыла суох диэхтэрэ суоҕа эбитэ буолуо бука аны Ол быыстапкаларга тыл этээччилэр бары нууччалыы саҥарар үгэстээхтэр эбит этэ. Хотуоһунньуктар. Бу саха хотуоһунньуктара бэйэлэрин айымньыларын туһунан, саха худуоһунньуктарын айымньыларын туһунан тоҕо сахалыы саҥарыа суохтаахтарый? Мин санаабар саҥарыахтаахтар бэйэлэрэ сахалыы саҥара сылдьар бары сахалар. Сахалыы үчүгэйдик саҥараллар, кыһаннахтарына. Оттон ол кыһамматахтара үөрэхтээхтэрин көрдөрө гыннахтара нуучча тыла бөҕөнү, идэ тыла бөҕөнү, тиэримин бөҕөнү кыбыталлара буолуо. Ол гынан маһын биир Сахалар буоллахтара дии, төһөтүн да иһин. Төһө да үөрэхтэнниннэр, төһө да эҥин-эҥин чыыннаах-хааннаах, ааттаах-уоллаах буоллуннар, онон кинилэр сахаларын тылын сэниэ уохтаахтар дии саныыбын. Быйыл биир быыстапкаҕа сылдьыбытым эмиэ син биир саҥараллара уларыйбатах этэ, син биир нууччалыы саҥараллар. Бары нууччаһыттар буолла, туох баар кэргэттэрэ эҥин да кэллэхтэрэ эмиэ нууччалыы саҥараллар, үгэстэрэ оннук эбит. Оттон саха суруйааччылара мин истэрим тухары бары сахалыы саҥараллар. Мунньахтарга нуучча да баар буоллаҕына мин сахалыы саҥараллар дии саныытым. Ону манна олохтоох нууччалар сахалыы истэр буоллахтара дии. Ол иһин ону тылбаастыы да сатаабаттар. Аттыларыгар олорор киһи тылбаастыыра буолуо, оттон киһи барыта истэрин курдук тылбаастаан чоргуйа олороро ханна даҕаны хаһан да истибэтэҕим. Онон саха суруйааччылара сахалар, сахалыы суруйаллар, сахалыы саҥараллар, сахалыы мөккүһэллэр. Онон дьиҥнээх саха дьоно буолаллар. Онон дьиҥинэн икки судаарыстыбалыы тыллаахпыт быһыытынан икки тылынан хайа баҕарар Хаҥарар көҥүл буолуохтаах, саха киһитэ сахаларга анаан хаҥарар буолла, сахалыы хаҥардын ээ. Оттон нуучча киһитэ атыннык хаҥарар кыаһы уоҕан быһыытынан нууччалыы хаҥардын, сахалыы хаҥарбатын быһыытынан. Онон тыл тылга туох да харгыһы үөскэппэт. Ону ол туттааччы, ол аата туттааччыҥ саха, нуучча киһитэ хайдах өйдөөҕө быһаарар ол сөбүлүүрэ сөбүлээбэтэ ото били Верховнай Сэбиэт мунньаҕыттан этэ дуу Ил Түмэн мунньаҕыттан дуу икки киһи тахсан баран тураллар сэбиэскэй кэмҥэ улаханнык үүммүт чыыннаах-хааннаах оройкуом сэкиритээрэ эҥин буола сылдьыбыт игин киһи баарынна дөссө дьахтар олор Махаар Махарович Дьаакыбылап сахалыы тыл эттэ диэннэр онтон өһүргэнэннэр тахсан бардылар диэн хаһыакка суруйбуттара. Бу сүрдээх этэ, сүрдээх быһыы. Хайдаҕый үйэлэрин тухары сахалары кытта олорон баран ол саха саҥатын абааһы көрө сылдьаллара диэн манна саҥардыгыт диэн тахсан бараллара сүрдээх этэ. Оттон улуустарга, урукку оройуоннарга эмиэ Ханнык эрэ быраас дьахтар бу сахалыы саҥарда райисполком бэрэстээтэлэ диэн халҕаны хайа быраҕан тахсан барбытыгар куттанан аны чөкөбүс бу мунньахпытыгар сахалыы саҥарыахпыт суох саҥарымыаҥ дэһиспиттэр үһү диэн баар этэ. Бу хайдах курдук кутталыйтар? Билигин оннук куттал баар дуо? Кутталы баар да буоллаҕына өйдөөх дьон, билиилээх, таһымнаах дьон хайдах эрэ мүлүрүтэллэр, мүлүрүтэн хаҥарыллыа да суоҕу сатаан хаҥаран кэбиһэллэр, сахалыы хаҥарар сөптөөҕүн этэн кэбиһэллэр. Оттон ону кыах-уох буоллаҕына дьэ барытыгар баһыйтара сылдьаҕын, умса көрө сылдьаҕын. Ити кытайдары хайҕаабат сэниир кэмҥэ 60 сылларга Кытай тугун да хайҕаабаккын, Кытайы кэпсээбэккин. Ол онно Авсентий Егорович Мординов Лиэксийэлии турдаҕына биир нуучча дьахтара ыйыппыт: «Бу кытайдар баҕас таах ыстааһыгынньахыттан тугу гыныахтара, биһиги ото кинилэри баҕас олох киһилээбэт буоллахпыт» диэн хайдыыбытынан олох куоһара сытабыт диэн курдук эппит. Онуоха оҕонньор то нууччалыы эппит, ону мин сахалыы этиим: 800 мөлүйүөн киһи оттон тугу эмэ оҥорон эрэллэр ини диэбит диэн. Дьиҥинэ кини ону ааҕан билэн истэ сылдьар киһи тугу оҥороллорун хайыылларын уонна ол көннөрү уопсайынан этэн кэбиһэр. Ким да баайсыбатын курдук, баайсыбатын курдук. Кытайы хайҕаата диир кыаҕыҥ суох. Онон буруйдаах ханна да үҥсэ сүүрбэттэр. Көннөрү ким баҕарар этиэҕин эттэҕэ дии. Оттооҕо 100 мөлүйүөн киһи тугу эрэ оҥороллор ини, оҥорон таһаараллар ини ол аата. Онон оҥоһуктара эҥин элбэх буолуохтаах, хайдыылаах буолуохтаахтар диэн этэн турар. Ити хатаан хаҥарар диэн ураты киһи аайы кыайан бэриллибэт, хоччоххойдук тахсан хааллаҕына дьэ тылас барар. Онон тылы сэрэхтээхтик туттар туһунан эмиэ кэпсэтиэхпит, хаһан эрэ ахтыһыахпыт. Бүгүҥҥү биэриим манан бүтэр. Истибит дьоҥҥо махтанабын, эһиэхэ үтүөнү баҕарабын. Аныгыскы биэриэ диэри. Нараппатыгар кынаада алҕаталан силэйдим Буллунук туора баҕар дуу сатсын сытсын сатсырды сатсын сытсын сатсырды.